form. Hringur. Ég alveg kringlóttur. Sporaskja. Ég langur hringur. Ferningur. Ég með 4 jafnlangar hliðar. Þríhyrningur. Ég með 3 hliðar. Rétthyrningur. Ég með 2 langar og 2 stuttar hliðar. Fimmhyrningur. Ég með 5 hliðar. Sexhyrningur. Ég með 6 hliðar. Tígull. Ég með 4 hliðar sem fara á ská. Stjarna. Ég með 5 odda. Hjarta. Ég tákn fyrir ást. Koma svo allir saman nú. Hringur. Sporaskja. Ferningur. Þríhyrningur. Rétthyrningur. Fimmhyrningur. Sexhyrningur. Tígull. Stjarna. Hjarta. Nú komin að ykkur. Getið þið nefnt öll formin? Vel gert! Takk í dag og sjáumst næst!